Snuj się, snuj bajeczko, a było tak niedaleczko właśnie to dziecko mieszkało do wdowa z córeczką. Córeczka chociaż mała swojej matce pomagała, a nazywała się po prostu Czerwony Kapturek. Czerwony Kapturek, ja się zbyt tak, mam warkoczek, mam dwie oczy, w tej chatce przy mamie cały mój świat. Nie przesuń, nie kłamie, Czerwony Kapturek, ja się zbyt tak. Był u mnie gajowy z wieczora, cienio zwieść, że patrzę jutro. Trzymaj się za zadanie ślepaca, jeszcze z kataczarką papi. Nie tra córeczko czasu, leć do babci do lasu. Idzie Czerwony Kapturek, jest wylatać i pulek. Nazywam mały tatka, idzie szybko. Tem zatrzeszczał w pobliżu krzak i za krzaka wychylił się wilk i odezwał się tak. Nie daj Czerwony Kapturku. Nie bój się. Nie udzielaj łap zamkowi pazurku. Jeśli chcesz. Jeśli chcesz, to nie pracować. Ale katki, może masz katki. Panie wilku, ja idę do babci. Babcia chora i czeka od rana. A ty jest tak chora, babonie? Za polano, za siódmym pagórkiem. No to śpiesz te Czerwony Kapturku. Muszę lecieć, papa, panie wilku. Laska, norka, inka, turka, sypka, zmyła, no w łapkę za, łapka i ról za chwilę, czy uporczy, tak staje skurczy. Wszystko. Ja tylko za otworzę takie zęby wilka. Kto tam i czego to rzuca? To ja, babciu, Czerwony Kapturek. Bary mrażę się, jak on to samo. Nie zrozumiałam cię, zobaczę przeżytkę. Chodź to! Niestety nie mogę ją skarżyć, ja się w nogę. Ledwo chodź, opuść mnie, babcia miła. No i babcia drzwi otworzyła. Wreszcie sobie moi mili wyobrazić, co się wtedy stało, to się słuchało. Wszystko się zdarło i ryb. No i wilk połknął staruszkę, jak wróbelek połyka muszkę. Ale kiszki wciąż grały mu marsza, bowiem babcia, osoba starsza, była koścista i chuda, więc mu się obiad nie bardzo udał. Siuch, mam pusty w mojej pachale. Widzę w myślach, że jest pokoje. Zrobię to pole, nie boże. Muszę się przerwać. Kto tam? To ja, babciu, Czerwony Kapturek. Barem lasem przybiegłam to sama. Z lekarstwami przysyła mnie mama. Weź, kochanie. Babciu, ale tu ciemno, może zapalić świecę. Ja wolę jakieś ciemno, choć kapturka przywitać. Babciu, jakiś dziwny masz głos, dlaczego mówisz przez nos? Gryza mnie kotem, trące cię moje wino. Babciu, ja trochę się boję, bo te zęby są jakieś nie twoje. Także nic nie, tylko mnie zalesił tu. No i wilk połknął dziewuszkę, jak wróbelek połyka muszkę. Oblizał się jęzorem, lasnął w las pod pierzynę i zasnął. Nie troszcie się więcej o nic, ale to, moi drodzy, nie koniec. O nie, bo właśnie z Dąbrowy szedł w tę stronę gajowy. Przez lasy, przez Dąbrowy wędruje gajowy. Tra-la-la-la-la-la-la-la. Na trąbce gra i gra, a echo niesie tra-la-la. Na brunę i to w dłoń, to broń go ochroń. I... La-la-la-la-la-la-la. Niestraszny mu jest, niech więc zły, niestraszny mu są wilczekły. Przez Dąbrowy wędruje gajowy, tra la la la. I
idzie Gajowi, zawijona przez sypkę. Wilk podbierze ją spokojnie w japie. Sory łapie trzymającego noca peckę, a brzuch ma taki pękaty, że zajmuje ją maj puchar. Hej wilku, mury, łapy do góry, co zrobiłeś z bardziej czerwonym kapturkiem? Oddawaj mi tu na ojej, po co tyle koła? Zapomniałam wrócić do spalu, bo myślałam, że to idzie. Oddawaj mi do babcię i wnuczkę, albo ci zrobię, liczę do trzech, albo będzie biwafu. Już się oddaję, tylko nie koło pani dusza. Masz? Dziękuję. Zdrowia w nocy. Dziękuję. Wyobraźcie sobie, że Staście wyskoczyły mu obie. Nienaruszone, a się tym stanie całkiem przyzwoitym. A teraz już bajki koniec. Nie pytajcie mnie więcej o nic, bo gdybym coś więcej wiedziała, to bym wam sama opowiedziała. Dobrze.